Ахирзаманаялъул бицунаго Бичасул салат-салам лъеяв аварагас абуна: «Киназего гӀахьалаб давлат цояс жиндиего тедал, аманаталъе кьураб жоялъе хиянат гьабидал, закатги гӀакӀалъун бихьидал, дин мурадлъун гьечӀого гӀелмуги цӀалидал, чияс чӀужуялъе мутӀигӀлъун эбелги къварид гьайидал, инсудаса гьудулги цеве гьавидал, мажгитазда жанир гьаркьалги рорхидал, бищунго пасикъав чиги къавмалда тӀаде ккедал, бищун гӀодовегӀанав чияс цевехъанлъиги гьабидал, квешлъиялдасан хӀинкъун чиясул адабги гьабидал, кечӀ-бакъанги жагьи-къейги гӀемерлъидал, умматалъул хадур ругез цере аразе нагӀанаги кьейдал, нуж балагьун рукӀа квешаб унти бачӀиналъухъги, ракь багъариялъухъги, гьеб гӀодобе тӀун иналъухъги, гӀадамазул куц-мух хисиялъухъги, зодоса гамачӀ баялъухъги. Гьел гӀаламатал кун къотӀидал мугьал гӀадин цоцазда хадур рачӀине ругоян».